Mangkane. Nah, angkat dan makan. Berembe? Naik. Keringat sendiri memang enak. Nah, kan jemompak nih. Oh ya ampun, badaq mana itu? Itu satan lagu Empuk Agus. Sorok lagu Empuk Agus. Lima. Pire bau ndeqne pade ni, ya? Beleq ni, imang ni. Cibi-cibi ni. Minum dong, baik, baik. Nah, ampun nasi nengke ni. Masih begoloq sikit. Ni masih begoloq kali ni. Buat ani tu begoloq kali. Gambar. Mau nggak kan kayak gitu? Komen di bawah. Komen di bawah. Ini kehidupan sederhana.